إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway so lape, so mizerikord an abondans lor nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn kre letan, li fer serman dan so Koran lor letan, "Innal insana lafi khusr", ki sertennman insan li pe al ver laperdision. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman lor letan, pena dout, la qasamun law ta'lamuna azim, enn serman ki montre linportans, valer e grander sa kiksoz lor ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman. E isi Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman lor letan e li pe met nou an gard kont enn kiksoz ki bien grav, ki atraver sa letan, insan, imin lor sa later, li pe al ver so defet, li pe al ver laperdision. Frer e ser an Islam, letan se enn kiksoz ki li pa stab. Letan se enn kiksoz ki li pa fix, li varye, li sanze. Parfwa fer lapli, parfwa fer soley, parfwa ena lonbraz, parfwa fer so, parfwa fer fre. E pena dout, se Allah subhanahu wa ta'ala ki dekret tousala. E tousala dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Enn realite ki nou fer fas, frer e ser an Islam, dan bann zour ki finn traverse e bann semenn ki finn traverse, nou finn temwagn bann saler intans ki finn fer, vreman intans, insiportab, ki nou tou nou finn soufer. Ki li swa dimoun, ki li swa bann zanimo, ki li swa bann plant, tou finn afekte. Pena dout ladan. Frer e ser an Islam, Lislam se enn din parfe, enn din ki konplet. Kot Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou tou seki inportan pou nou lor sa later. Alor, pena dout ladan, frer e ser an Islam, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa kantite linportans lor letan, e finn fer nou kone ki sa letan la, samem reprezant nou sikse oubien nou defet, pena dout ki Lislam finn bizin finn ansegn nou konsernan sa letan. Ki so bann rezon ki fer ariv sa, e osi ki nou konportman, kouma nou bizin azir, ki nou aksion e nou reaksion fas a bann sitiasion parey. Dan kelke bann pwin inportan, frer e ser an Islam, pou rapel noumem konsernan sa bann letan, sa bann realite ki nou pe fer fas, so bann rezon, e answit, kouma nou bizin konport nou, ki nou bizin fer e ki nou bizin pa fer. Premierman, frer e ser an Islam, premie pwin, Kan Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith otantik, raporte par Bukhari, raporte par Muslim, par Abu Huraira ta'ala anhu, ki li dir ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Inna jahannama ishtakat ila rabbiha." Ki Jahannam, lanfer, finn fer enn konplint avek so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. "Inna ba'di akalat ba'dan, akalat ba'di ba'da." Ya Rab, enn parti de momem pe devor enn lot parti. Vedir dife Jahannam pe devor limem. E Jahannam finn fer konplint avek Allah subhanahu wa ta'ala. "Fa adhina laha binafasayn." Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn otoriz Jahannam pou fer de respirasion, pou pran de respirasion dan enn an. "Nafasin fi shita wa nafasin fi sayf", enn respirasion dan liver e enn respirasion dan lete. "Fa ashaddu ma tajiduna min al-har wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir." E se sa rezon ki dan liver nou resanti enn freser intans e dan lete nou resanti enn saler intans. Se respirasion dife Jahannam, so lefe lor sa later. Donk sa se premie pwin, frer e ser an Islam. Enn realite ki sians ziska ler pa kapav prouv nou. Enn realite ki lasians ziska ler pa kapav ansegn nou. Me ki Allah subhanahu wa ta'ala par so raham lor nou, atraver so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn ansegn nou sa realite. Ki kan nou fer fas a saler intans dan lete, e kan nou fer fas a freser intans dan liver, se pa nanye eksepte respirasion ki dife Jahannam pe pran de fwa par an. Sa se premie pwin, frer e ser an Islam. Deziem pwin, frer e ser an Islam, se enn fe indeniab ki de zour an zour, lane apre lane, sa freser intans ki nou resanti dan liver e sa saler intans ki nou resanti dan lete, de zour an zour, lane apre lane, li pe vinn pli intans e li pe vinn pli insiportab. Ziska mem finn fer fas a bann rekor, ki li swa dan Moris, ziska lao 37 degre, oubien alexteryer, kot finn ariv ziska mem lao 48 degre, pe bat lor pre 50 degre. Alor, frer e ser an Islam, kifer enn sitiasion parey? Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inform nou konsernan Shaitan, Iblis ar-Rajim, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn modi li, kan linn refiz pou obeir Allah subhanahu wa ta'ala e fer sijda devan Adam alayhis salam, li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala enn dele pou li viv ziska Yawmul Qiyamah, afin ki li egar maximum dimoun ki li kapav e li amenn avek li ver dife Jahannam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte so reket e finn donn li sa dele. E shaitan, li finn fer bann promes avek Allah subhanahu wa ta'ala, e li finn pran bann langazman avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pou fer tou pou li egar sa ras ki apel insan, Banu Adam, maximum parmi zot, e amenn zot ver dife Jahannam. E prinsipalman, shaitan, li finn promet a Allah subhanahu wa ta'ala ki li pou servi kat mwayin, kat stratezi atraver ki li pou egar maximum insan lor sa later pou amenn zot avek li ver dife Jahannam. Enn parmi ladan, Iblis, li dir, "Wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqallah." Mo pou ordonn zot, mo pou inspir zot, mo pou fer waswasa avek zot, mo pou donn zot bann fos lespwar, bann fos latant, e mo pou ordonn zot, fala yughayyirunna khalqallah, e mo pou fer zot sanz lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pou fer zot sanz lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Frer e ser an Islam, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 14 siek de sela, kouma raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvway malediksion lor sertenn kategori bann madam ki fer al-mughayyiratu khalqallah, bann madam ki esey pou sanz lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala dan zot prop lekor pou paret pli zoli. Pou paret pli zoli. Kouma epil soursi, met fos seve, fer bann tatouaz e fer bann lespas artifisiel ant zot bann ledan, swadizan pou paret pli zoli. Sa, sete dan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot bann madam ti pe fer sa bann aksion, pa ti pe sanz zot natir, non. Zot natir ti pe res parey kouma Allah finn kre zot, madam. Me selman zot ti pe sanz lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala dan zot lekor pou paret pli zoli. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anvway malediksion lor zot, e Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway malediksion lor sa bann madam la, parski Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Tou seki le mesaze, sallallahu alayhi wa sallam, donn zot, pran li, e tou seki defann zot, arete. Vedir, kan le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anvway malediksion lor sa bann madam, se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn anvway malediksion lor sa bann madam. An pasan, li inportan pou nou kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anvway malediksion lor bann madam, parski se bann madam ki ti pe fer sa aksion la normalman dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sa pa vedir ki dernie zour, kan bann misie pe fer li, alor, pena malediksion lor zot parski se bann madam. Non, okontrer, malediksion la plis. Li pli grav. Parski se enn aksion ki bann madam ti pe met an pratik. Aster bann misie pe fer li, vedir pe imit madam, vedir malediksion la ogmante ankor plis. Sa, sete dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, frer e ser an Islam. De nos jours, pli pir ki sa. De nos jours, pli pir ki sa. Ki kantite insan anporte par shaytan, li pe rod pou li sanz lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala avek bann fos lespwar, avek bann fos latant. Ziska tel pwin ki insan pe rod mem sanz so lekor. Allah finn kre li mal, li anvi vinn femel. Allah finn kre li femel, li anvi vinn mal. Li sanz so prop lekor, li sanz so sex. Parski li pa satisfe avek seki Allah finn kre li. Ki kantite insan zordi pe transform lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki li swa bann zanimo oubien bann plant, bann organism zenetikman modifie, kot pe sanz lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala konpletman. Nou konn evennman de vache folle dan Lerop, kot enn kreatir ki Allah finn kre li erbivor e li konsom lerb, bannla finn rod pou nouri li avek bann nouritir a la baz de laser, fer li vinn karnivor, e nou konn rezilta. Ki kantite insan pe rod transform lakreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala, kot pe transform mem sa later konpletman. Pe rod pou transform bann kreasion, ziska pe kre bann poule ki pena okenn plim lor li, parski li zenetikman modifie. E so rezilta, frer e ser an Islam, se seki nou pe fer fas. Se seki nou pe fer fas. Dezord, koripsion lor later e dan lamer. Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou an gard. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Fasad, dezord, koripsion, finn anvayir, finn fane lor later e lor lamer, lakoz seki insan finn fer avek so prop lame, ليذيقهم بعض الذي عملوا, afin ki Allah fer dimoun gout enn tipe konsekans de seki li'nn fer limem, لعلهم يرجعون, afin ki li kapav retrakte e li arete. Zordi bann ekolozis inanim, frer e ser an Islam, ki seki nou pe fer fas. Bann letan, bann sezon finn boulverse konpletman, finn sanze. Bann lasesres prolonze, bann inondasion soubit, bann tranbleman de ter, bann kalamite, bann katastrof ki ti ena oparavan, nou pa pe dir pa ti ena, me aster la, li pa parey kouma avan. Nou tou nou kone. Aster la, li pa parey kouma avan, dan so frekans e dan so intansite. Resofman later, kous dozonn ki finn afekte, e sa proteksion ki sa kous dozonn ti pe donn nou kont bann reyon ki sorti depi dan soley e bann lezot bann danze depi dan lespas, sa pe koumans diminie e nou koumans expoze a bann danze. Lamer, so nivo pe ogmante, parski bann glas pe fonn, e boukou bann pei, zot menase d'être submergés partiellement ou bien complètement, bann lil, tousala, se pa nanye exsepte rezilta de seki insan pe fer avek so prop lame lor sa later. De seki insan pe fer avek so prop lame lor sa later. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." Tou seki zot pe fer fas konsernan problem, difikilte, kalamite, musibat, se pa nanye exsepte rezilta de seki zot prop lame finn fer lor sa later. Donk, frer e ser an Islam, sa se deziem pwin inportan. Ki, kan de plis an plis, lane apre lane, nou pe trouv bann freser intans, exazere dan liver, e bann saler exazere, kot pena bann rekor dan lete, se pa nanye exsepte seki nou pe fer avek nou prop lame, frer e ser an Islam. Answit, frer e ser an Islam, trwaziem pwin inportan, se ki, wi, pena dout, seki nou pe fer fas, se rezilta de seki nou pe fer avek nou prop lame. Nou kapav konserne direkteman oubien indirekteman, petet pa direkteman, me selman indirekteman, petet nou inkilpe ladan. Me selman, tousala, se dekre Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa pe dir ki lakoz se dekre Allah, vedir nou pa koupab. Non. Me se enn realite ki nanye pa arive lor sa later, dan sa liniver, exsepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala, par dekre Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa arive pou plizier rezon. Allah, li fer sa arive pou plizier rezon. Enn parmi bann rezon, se pou met nou a leprev e pou teste nou. Pou met nou a leprev e pou teste nou. Enn lot parmi bann rezon, kouma Allah finn dir limem, "ليذيقهم بعض الذي عملوا", pou fer nou gout enn tipe konsekans de nou prop aksion, vedir kom enn pinision de seki nou pe fer lor sa later. "لعلهم يرجعون", afin ki zot kapav retrakte e retourne, retourn ver Allah, aret fer sa bann kiksoz ki pa bon ki nou pe fer lor later. Sa se deziem rezon. E enn lot parmi bann rezon, se pou met nou a leprev e pou teste nou. Ki nou fer, kouma nou azir, ki nou aksion e nou reaksion fas a sa bann problem, a sa bann difikilte, a sa bann kalamite, a sa bann soufrans. Frer e ser an Islam, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn met nou an gard konsernan enn reaksion de bann dimoun lor later ki, dan enn hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "يؤذيني ابن آدم ki zanfan Adam, dimoun fer mwa ditor. Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, pe dir, "Yu'dhini ibnu Adam", zanfan Adam, insan lor sa later, fer mwa ditor. Kouma? Par insilte Allah subhanahu wa ta'ala. An realite, nou pa pou kapav fer Allah okenn ditor, nou. An realite, nou pa pou kapav fer Allah okenn ditor, parski Allah pa depann lor nou. Nou, nou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, nou fer Allah ditor par koz lemal lor li e insilte li. Kouma? Par insilte letan. Par insilte letan. E la, frer an Islam, li inportan pou nou konpran ki vedir insilte letan. Atansion, nou mal konpran. Kan enn dimoun li pe gagn so, li pe dir ek so kamarad, "Ey, pe fer extra so, to kone, pe gagn extra so." Eski sa apel insilte letan? Kan enn dimoun li dan enn problem, li dan enn difikilte, li pe pas dan bann moman difisil, alor li pe rakont sa enn dimoun pou ki li kapav gagn enn solision, gagn enn ed, alor li pe rakont li so problem, so difikilte, "To kone, mo pe pas dan enn moman extra difisil la, tel, tel problem." Eski sa vedir li pe insilte letan? Eski sa vedir li pe insilte Allah subhanahu wa ta'ala? San dout non. Se zis li pe raport seki li pe resanti, se tou. Bann savan met li kler, sa pa apel insilte letan. Insilte letan, se kan enn dimoun, ki li swa par so parol, oubien par so aksion, oubien so lemosion, li pe indik enn serten mekontantman pou seki li pe fer fas. Parey kouma, kom lexanp, parfwa ena dimoun, li lav linz, li met sek lor lakord, kouma li fini met linz sek lor lakord, gro soley, li fini met linz sek lor lakord, kouma li met linz sek, li vire, li rant dan lakaz, lapli koumans tonbe. Ayo, pa fasil sa lapli la. Atann zis mo met linz sa sek apre pou li tonbe. Kouma mo fini met linz lor lakord sek, li koumans tonbe. Aster galoupe al ramas linz. Oubien enn lot, li, li fini invit so fami, fer enn plan pou al lamer, oubien pou al magazin, pou al fer shopping. Zis ler pou sorti, li fini pare, zis ler pou sorti, gro lapli koumans tonbe. Ayo, pa fasil sa lapli la. Aster la mem li trouv pou tonbe. Gat nou plan. Enn problem sa, frer an Islam. Vedir, mo pe montre enn serten mekontantman konsernan Allah subhanahu wa ta'ala so dekre. E kan mo pe insilte sa letan la, an realite, kisannla ki mo pe insilte? Eski letan la, par limem, li desid sa? Eski letan ena kapasite li? Ena pouvwar li? Ena ki kontrol dan so lame? Non. Se Allah ki kontrol letan. Letan trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, kouma limem li dir, "Biyadi ad-dahr." Letan trouv dan mo lame. "Uqallibu laylahu wa nahara." Mwa, mo sanz so lanwit e so lizour. E kan mo anvi, mo fer li disparet. Allah ki kontrol letan, Allah ki deside kan lapli pou tonbe, kan soley, kan pou fer so, kan pou fer fre, kan ki pou ena. Se pa personn exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir kan mo pe insilte letan, kan mo pe montre mo insatisfaksion, se an realite mo pe insilte Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe montre mo insatisfaksion avek dekre Allah subhanahu wa ta'ala, komkwa Allah inn fer erer, linn mal fer. Ayo, pa fasil sa, inn gat mo plan, garde. Inn gat mo plan, garde. Kouma dir Allah subhanahu wa ta'ala ti sipoze pran mo konsantman avan li fer lapli tonbe oubien avan li fer soley. Allah bizin pran mo konsantman. Parski Allah bizin rann kont avek mwa. Non, Allah pena pou rann kont avek mwa. La yus'alu amma yaf'alu. Allah pena personn pou kapav poz li kestion konsernan li finn fer, seki li finn fer. Wa hum yus'alun. Me li, li pou poz insan kestion konsernan tou seki zot inn fer. Enn lexanp, frer an Islam. De frer zimo pe viv vwazin. Toulede pe travay later, me selman enn la planter, li pe kiltiv later, linn sem so lagrin dan later, e answit li pe fer dwa avek Allah, "O Allah, fer lapli tonbe, o Allah, fer lapli tonbe." E deziem frer, li, li travay later, li pran later, li melanz delo e li fer bann resipian an later. E li fini prepar so bann resipian, li met dan soley pou sek, e li pe lev lame, li pe dimann dwa avek Allah, "O Allah, pa fer lapli tonbe, o Allah, pa fer lapli tonbe." Kisannla ki Allah pou ekoute la? Kisannla so konsantman ki Allah subhanahu wa ta'ala bizin pran la, pou li fer lapli tonbe oubien li pa fer lapli tonbe? Non, frer an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala pena pou pran konsantman personn. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer seki li, li anvi. E kan li anvi, إنما كان أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Li zis ena pou dir kun, et. E sa kiksoz la pou existe. Samem tou. Pena personn kapav konbat Allah subhanahu wa ta'ala. Pena personn kapav reziste Allah subhanahu wa ta'ala konsernan seki li desid pou li fer, anpes li oubien fors li pou fer seki li, li pa finn desid pou li fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li deside kan lapli, kan soley, kan pou fer so, kan pou fer fre, kan ki pou fer. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa se bann zour, nou sanz sa ant bann dimoun, kan nou anvi nou fer lapli, kan nou anvi nou fer soley, kan nou anvi nou fer saler, kan nou anvi nou fer freser, sa se nou dekre, sa se nou swa, sa se nou volonte, kan nou anvi nou sanz sa ant bann dimoun. وليعلم الله الذين آمنوا, afin ki Allah li met kler kisannla ki sinserman ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala e so dekre, seki li finn dekrete. Donk, frer an Islam, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lapasians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kontrol de noumem, de nou bann lemosion. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou kont bann parol, kont bann aksion e bann reaksion oubien bann lemosion ki pou montre mekontantman konsernan dekre Allah subhanahu wa ta'ala e pou fer Allah subhanahu wa ta'ala ankoler par insilte li. وما نقول إلا بما يرضي ربنا, ki nou pa dir lor nou lalang exsepte bann kiksoz ki fer plezir nou Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, e nou pa dir non exsepte apart sa. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Lot pwin inportan, frer an Islam, enn evennman ki finn traverse dan lepok di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sira, kan leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer expedision Tabouk, enn expedision ki ti dan lete, dan enn saler intans, e enn expedision bien difisil, plizier santenn de kilomet pou traverse apie, oubien bann ki ti ena montir, lor montir, e boukou apie, vreman difisil. Alor, bann ipokrit, bann ipokrit ki sandout zot pa pou al delavan dan sa expedision, me pa zis sa. Zot rod pou inflians bann ki sinser, bann krwayan sinser, pou ki zot, si zot pa partisip dan sa expedision, e dir zot, pa ale, pe fer tro so. Pa sorti, pa ale, to al expoz twa, to al rod lamor, pe fer tro so, saler intans. Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Koran, قل, dir zot, نار جهنم أشد حرا, dife Jahannam, so saler li pli dir, li pli intans ki seki nou pe fer fas. Pena dout ladan sa, frer an Islam. Ninport ki kantite saler ki nou pe fer fas, 30 degre, 40 degre, 50 degre, 60 degre, mem li vinn 100 degre. Kone ki dife Jahannam, li boukou pli intans ki seki nou pe fer fas. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ناركم جزء من سبعين جزءا من نار جهنم. Sa dife ki nou pe alime lor later, e dife li reprezant saler. Vedir sa saler ki nou ena lor later, li tou sinpleman enn 70em dife Jahannam. An dot mo, dife Jahannam, li 70 fwa plis. Imazinn pli gran dife ki nou kapav alime lor sa later. kot pe fer bann metal fonn, kot pe fer boutey fonn. Imazinn dife Jahannam 70 fwa plis ki sa. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be enn sel ase. Sa enn ki lor later la mem ase. 70 fwa?" Rasoul sallam dir, "Wi, Allah subhanahu wa taala finn ogmant li par 70." Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa taala finn anvoy nou lor sa later kom enn eprev. E tou seki traverse lor sa later, se bann eprev, se bann tes ki Allah subhanahu wa taala pe fer, ليعلم الله الذين آمنوا, pou ki Allah li sertifie kisannla parmi nou ki sinserman ena iman. Kisannla parmi nou ki sinserman ena iman. Donk, frer e ser an Islam, nou konportman lor sa later, ninport ki nou pe fer fas, ki li swa lapli soley, ki li swa freser oubien saler, ki li swa ki kantite insiportab ki li ete, ki li swa ki kantite nou pe soufer avek li, nou aksion e nou reaksion, frer e ser an Islam, nou konportman lor sa later, li pa nanye exsepte ki nou bizin fer seki Allah subhanahu wa taala finn ordonn nou e nou res lwin avek seki Allah subhanahu wa taala finn defann nou. Nou reaksion, nou konportman, li pa bizin nanye exsepte ki nou soumet a lord Allah subhanahu wa taala, so komandman e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, pa lakoz pe fer enn tipe fre gramatin dan liver, tro fre, bizin leve 5 er dimatin pou al fer wazou, pou fer Salatul Fajr. Alor mo kontign dormi, 8 er mo leve, mo fer Fajr. Lakoz pe fer fre, pa pe kapav leve, bizin al fer wazou. Plito saler moultan la pli bon. Pa lakoz pe fer enn tipe so, frer e ser an Islam, ki lakoz sa, mo permet mwa enn mesie, mo met enn ti sort, e mo sorti an piblik, finalman mo expoz mo lazam an piblik, ki haram. Pa lakoz sa, frer e ser an Islam, ki enn ser, enn madam, enn tifi, parski saler tro intans, pa pe kapav siporte, pa pe kapav tini, li anlev so hijab e li expoz so bote, li expoz so awra an piblik e li gagn malediksion Allah subhanahu wa taala lor li. Sa se kelke bann lexanp, frer e ser an Islam. Sa se kelke bann lexanp ki Allah subhanahu wa taala, li pe tou sinpleman met nou a leprev lor sa later avek sa bann diferan letan, avek sa bann diferan klima. Allah subhanahu wa taala pe tou sinpleman met nou a leprev. Wi, nou servi bann mwayin ki lezitim, ki halal, ki permisib pou esey pou redwir sa bann soufrans ki nou pe afekte atraver sa bann diferan sanzman klimatik, sanzman sezon, nou esey pou redwir li, ki li swa atraver enn vantilater, atraver enn klimatizer oubien ninport ki fason ki permisib. Me selman nou pena okenn lot alternativ, okenn lot swa exsepte ki nou res dan limit ki Allah subhanahu wa taala finn preskrir pou nou, e nou pa gagn drwa transgres sa limit e nou rant dan seki haram. Zis lakoz pe fer tro so. Frer e ser an Islam, si sa saler nou pa pe kapav siporte, si sa saler koumsa intans, insiportab, pa pe kapav tini, pe bizin rant dan haram, lakoz pou kapav esey pou diminie enn tigit sa saler la, eski vremem li diminie? Sa enn lot kestion sa la. Eski vremem kan sa ser la finn anlev so hijab, finn anlev so jilbab, eski vremem sa finn diminie sa saler la e pe fer li pa gagn so? Eski li vre sa? Eski vremem kan nou finn met enn sort, nou expoz nou awra an piblik, nou lazam, eski vremem nou aret gagn so? Non, li pa vre sa. Me selman Shaitan pe anbet nou. Shaitan pe anbet nou. Si sa saler la nou pa pe kapav siporte, frer e ser an Islam, be dife Jahannam. Dife Jahannam ki Allah pe met nou an gard, ashaddu harra, li pli intans so saler. Sa dife Jahannam ki Allah subhanahu wa taala pe dir, وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. Bann abitan, bann konpagnon digos, Kisannla ki pou vinn inform twa kisannla sa bann konpagnon digos? Fi samoum, zot dan samoum, wa hamim, dan hamim, wa zillim min yahmoum, e dan enn lonbraz ki yahmoum. Ki ete sa, frer an Islam? Samoum, hamim, yahmoum. Imazinn enn frer an Islam, enn dimoun, kan li pe gagn extra so, li pa pe kapav tini. Ki solision li rode? Ki solision li rode? Swa li rod lonbraz, lonbraz ki pou protez li kont soley, pou li diminie saler la enn tipe, parski dan lonbraz fer enn tipe mwin so, pena dout. Swa li rod labwason fre pou li bwar, labwason pou li bwar, li desalter li, li rafresi li, oubien li rod ler aere. Akoz sa li met vantilater, met klimatizer, pou aere, pou fann sa saler la, pou li kapav resanti enn tipe freser. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki dan dife Jahannam, dimoun pou rod sa trwa kiksoz la. E Allah pou donn zot. Allah pou donn zot samoum, hamim wa yahmoum. Allah pou donn zot samoum. Samoum vedir enn labriz. Allah pou donn zot labriz. Allah pou donn zot ler, me selman ki kalite ler? Samoum vedir enn ler so, bouyant. Imazinn sa dimoun la, li pou rod ler pou rafresi li. Allah pou donn li ler, enn ler bouyant. Ki pou rafresi li, pou rafresi. Samoum wa hamim. Allah pou donn li labwason pou bwar. Me ki labwason? Enn labwason ki bouyant, ki kan li pou bwar, sa pou bouy tou seki kot sa pou traverse andan. Enn labwason ki bouyant. Wa zillim min yahmoum. E enn lonbraz, Allah pou donn li lonbraz. Ki lonbraz? Lonbraz lafime dife Jahannam. Lonbraz lafime dife Jahannam. Imazinn enn dimoun, li pe gagn so, li pe rod lonbraz, li trouv enn lonbraz, li galoupe, li al anba sa pou li kasiet. Se kwa? Se lafime. Li pou gagn soulazman? Li pou gagn freser? Saler pou diminie? Okontrer, li pou toufe. Li pou toufe. Wa zillim min yahmoum, enn lonbraz ki finn fer avek lafime dife Jahannam. La baridin wa la karim. Ni sa pou donn li okenn freser e ni sa pou ena okenn zenerozite anver li. Dan okenn fason sa pa pou benefisie li. Me selman pou donn li selman. Kifer? Pou ogmant sa soufrans la ankor plis. Pou ogmant sa soufrans la, li pou gagn lespwar, li pou krwar li pou gagn soulazman, me an realite, kan li pou gagn sa, sa pou ogmant so soufrans, sa pou ogmant intansite sa saler ki li pe sibir. Sa se dife Jahannam, frer an Islam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou kont plan shaytan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont sa bann sanzman klimatik ki pe deroule. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou pran konsians de nou realite. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou donn nou kontribision sakenn dan so fason, afin ki nou kapav esey pou ralanti sa katastrof ver ki nou pe ale, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, seki pli inportan, li fer nou viv dan so lobeisans, li fer nou fer fas a sa bann sitiasion dan so lobeisans, dan so plezir, viv ziska nou lamor, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou kont sa dife Jahannam. Wa aqimis salah.